Ia fia lava e toi whaafeilo ia tui si o tātou wā tunu ui le nei aso. Ai usi mai el whaafonga i se tasi le nei o whaopoponga wā tātou tala mai Samoa. Mai le tau tua le loa pei mo le nei aso tofi. 5 Januari lua afe lua se furu maritolu. Ia tātou tala to mua. E whaani tino maali liu o loo tālia ele mtanga luenga o leo leo. O loo tālia se fōma i whaapitoa a wale whaatino ina o ia tau tonga. Mo le sila fia. O le whai unga o le maasina na te nei. Na tau nu uma yai le fo mai whaapitoa mai fiti, e whaia tau tonga o nisi o tino maari liu. Mo le sila fia o le maasina o te sema, na tau nu ua isa mo le fo mai whaapitoa mai fiti, e whaia tau tonga o nisi o tino maari liu, ua lewa fo i ona fia mana o mia tau tonga whaapitoa, e sa ilia tonu wai mafu anga o la tau maliu. Ua mai anei su enga ale mtanga luenga o leo leo, ile ali iluas fultasi tau sanga sa masalomia. Ile mali wayo se ma e fase fulu fitu tau sanga le matua. Ua molia nei le ali ilona fao o lea o le oti. O le nei fa lave lave e afua mai o se inua ava malosi. Ua tau fia nei le ofisa o leo leo se ia ulia le aso e tula ia iluma le whaamsinonga. Ile aso tolu se fulu o le masina nei. Inese o tātou tala. O lea ua iai sa mo ile vai tau o aso leanga. Po o vai tau o ti munga wha mamatangi. Ua whautua i nai fo i le ofisa o le wa ai tau le atu nuu. E na ia tau tua nā whautuanga o loo tu i nā atu le ofisa o le wa ai tau. Ai maise o le nei vai taimi o loo wha awa wina pea. O na whaia tā whaonga a ainga wha apea e ka le sia. A wale wha amana tu ina o le tau sanga fau. E tau a tele le sila fia o tūlanga o le tau. A ele i tu ua se no fuanga mo ia wha amoe moe. O le taimi nei o loo wha amalo sia whautuanga o ti munga mamafa. O whetaia inga o sa vili mati munga, o loo iai pea ilunga o Samoa. Ma o ia winga lolo wa o le tau, o le ai pea Samoa e o atu i le whai unga o le vaiaso. E ono whaatupula ia fo i le malolosi o sa vili, i le tolus furu lima, i le anga i le fas furu lima, kilomita i le itu la, i le aso atai au lea po o le aso varaile. O le ati munga pua oa ma se e au ala i no foanga maua lunga, ma e lolo vaia no foanga i tawhatafa ala, ma ole ato fa tau sa vili i taimi o ti munga. Ole masina le nei o Januari e to atele nisi o le atu nuu o loo iai i ngā luenga wha awai taimi o le atu uai o lātou a inga ai to e amatalia ai a lātou kong karate. Pei tai o lea ua whailoa e se tasi o sui o le mata ngā luenga o pisi nisi a la manuia ma leipa. E le o whailoa lona suafa o loo tālia i le taimi nei pe whaamaonia o le atau fia ua malanga o le masina o Januari. Ona o loo sila sidale ka penata i le toe whaatulanga ina o lea porkalame. Ta ua foi, o la ngona le fia o le malo. Ona ia inisi o kampani mai fafu. Wanga isa o lava i tua masa ili ala tau tangata whainga luenga. E au noa ma se ui mai i to tonu o le malo. Peitai o le popo lenga o le malo. Ona o le malo pui puia o ata tau tangata. Mai nisi o whaafita auli, ua tutupu mai whafo ilunga o ia itu a inga o ngaluenga, o whainga whaapolonga. Whailoa e nisi o tangata ngā lulua whaavai taimi, e maasani ona malanga i le vai taule nei, o le fia e whetau i le lei lava, ma le toe a e a onga a le whanau. Ia o le nasi o toonga i nisi o tūlanga o mea tutupu si o tātou watu no i Samoa nei mo lo sila fia. Mai le tau tua le loa pei Samoa, whaafetai tele le mafuta mai, tō whāsoi fua.